Txawm tias tus nas ncuav dev no yuav ntse npaum li cas los kuj tsis paub hais tias tus sawv tom ntej no tsuas yog ib tug robot xwb, yog li tus nas ncuav dev no thiaj li ua cuag li tsis muaj neeg pom kiag. Soj, tus hlub, cia luag niam ib teg soj. Niam xwb tsis pub khawm na. Twb tias txhob khawm no ne. Tsis paub hais tias tus robot no muaj khoom zoo los cas cov nas ncuav dev no mas cas yuav mus nco ua luaj li tiag tiag. Puas tsim nyog sau kom neeg ntiaj teb paub tias yus no muaj tus hlub thiab no mas. Pub luag niam dua thiab mas, niam ces niam tsuag tsuag tsam ces kuv niam tuaj pom lawm ho. Koj mas cas yuav ua heev ua luaj li ua rau luag tej tsis khoom ua pa tag nrho li vas. Aib yam, phaj ib zaj thaij los ntawm camera robot kuj tau dhau mus kuj muaj coob coob leej kawg nkaus uas tau nyiam thiab hais tias thaum edit maj maj tsuag tsuag tso phaj ob toj. Yog li txhawm rau cov neeg saib uas tau follow kuv Kis Thoj News ces kuv thiaj tau hu kiag mus nrog tus thaub camera robot kom thaij ceev ceev kom tau tsuag tsuag es yuav coj los mus tso rau nej saib lawm. Tsam ces nej ho unfollow tag thiab ces thaub edit wb ho poob hauj lwm thiab no. Yog li thaub camera robot los kuj tsis pub kom wb poob hauj lwm. Hnub no tsis paub tias xyov nws yuav thaij tau dab tsi los li nawb, peb mam li mus saib ua ke os. Lub Kis Thoj News tshooj tsiaj lom zem zeej ib. Thawj thawj tus tsiaj uas yuav muab coj los tso rau tom ntej no ces yeej tsis muaj leej twg yuav paub kiag li thiab. Kuv kiag los kuv yeej tsis paub li thiab tiag, tsuas paub tias tom ntej no pom ib cov niag liab dag tseem tab tom ua dab tsi tod xwb tiag. Ntshe thaum edit no ntshe yug liab xyoo los cas daim video twg los pom liab li liab xwb tiag cov yawg. Nej yuav tsum yog thaum no nyiam zem liab xwb mas. Saib tsis taug peb cov liab no li. Ua tas tas a. Xyov tsis paub li tseem tab tom muaj ib yam dab tsi ua rau cov me nyuam liab no ntshai kawg nkaus li. Yog li, ui, dab tsi no ne? Yuav tsum yog cov niag thaub robot no dag peb xwb los mas. Saib tsis taus peb cov liab no li vas. Tseem kab zais tag phav phav tus neeg saib nyob rau kuv tshooj Kis Thoj News no thiab vas, nej yuam cia os. Cov liab no kuj xav paub hais tias ntawm no yog ib yam dab tsi, tab sis kuj tsis muaj peev xwm yuav mus ze, tsuas yog tuaj deb deb sauj thiab hem xwb. Mas lam qhov pib ni, koj yuav tawm los los tsis tawm na? Hais tsis mloog li vas. Cov yawg, kuv sab khau rau twg lawm, muab los rau kuv soj. Tsis tawm los puas yog tawv tiam los? Txhawm rau kom hluas nkauj qhuas ces tseem muaj ib kiag ib tug liab thiaj ua tsiv ntshia los. Ua tus coj mas yuav tsum zoo li no pob. Nej ntsia kuv seb os. Hais coj. Wow, ib phaj ua nris nphau hais tiag tiag li los. Nej ntsia yawg loj seb os. Ui, na na na, lawv pab kuv thiab. Txaus luag kawg nkaus li, puag ta mas nim ua txiv ntshia ne, tsim no ces ntshai tsis ntshai los tseem nyob tom qab cov poj niam pob tw thiab los pob. Ua yawg loj es li no xwb ces tsis tau tawg li lauj. Leej twg kom khav theeb os ua nws khiav tsis saib qab tag nrho li los pob. Qhov tseeb yog cov thaub cameraman no xav muab ib txoj kev qhia coj los mus qhia rau cov liab no thaum pom nab lawm seb liab yuav ua li cas. Pom tias liab tsis tau paub, yog li lawv thiaj li kom ib tug thaub los ua piv txwv kiag rau liab saib. Saib na, nej yuav tsum ntaus li no ntag, sib zog me ntsis ntag, txhob ntshai mob li os, li no ntag, los sim ua dua saib soj. Cov niag tsov tom dag, nej tseem yuav dag kuv tus laus no thiab los? Tsis nrog nej li os. Tus tsiaj txuas ntxiv uas cov thaub camera robot yuav coj peb mus saib ntawd ces yog noog sib dub. Nej saib seb os, zaum no seb lawv yuav mus ze noog sib dub li cas os. Vim ua tau haib dhau lawm, yog li noog sib dub thiaj li tsis paub tias ntawd yog ib tug robot uas tseem tab tom nyiag thaij nws ntag. Nws thiaj rau siab ntso ua hauj lwm fab fo tsis nco qab tias twb mag lawv muab thaij lawm no. Noog sib dub zoo li tseem tab tom pom ib yam dab tsi nyob rau hauv qhov ntoo. Qhov tseeb yog muaj ib tug kab lias tseem tab tom tuaj lam cua nyob rau hauv qhov ntoo. Nej xav tias yog ua cas thiaj thaij tau tej video pom meej thiab tseeb npaum li no mas? Ua, txog qhov kab lias kiag los twb pom ua tau kiag zoo thooj kiag li tus kab lias ntag. Haib npaum no ces tus aib tsiaj twg tseem yuav thev tau thiab na, tsis mag xwb na. Kuv tsis yog hais mag dab tsi lawm, nej txhob lam xav phem ho, kuv hais mag mas mag thaij xwb os. Thiab no rov qab los saib seb noog sib dub ua hauj lwm txog qhov twg lawm os. Vim noog sib dub tus ko ncauj luv, yog li nws thiaj li nyuaj kawg nkaus uas yuav muab tau tus kab lias los noj. Tus kab lias ces tseem ye ye liau liau, ko ncauj luv npaum koj yeej tshom tsis tau kuv li os. Yog li noog sib dub thiaj li tau siv tag nrho nws lub peev xwm peb xyoos uas tau mus kawm ntawm sib fwb xauj lwj xauj liam los xav. Tseem xav tsis tau laib li los? Xav tsis tau laib ces xav dua xwb. A, paub lawm los? Nej seb kuv seb os. Vim tsis yooj yim uas noog sib dub yuav tau nce YouTube kiag, yog li zaum no nws yuav tsum tau xaus kom zoo tshaj plaws. Yuav muab tus pas coj los mus nuv tus kab nyob hauv lub qho no pob, tsis laib noj li. Ua ntuj, tus pas me npaum ntawd yuav ua cas thiaj nuv tau tus kab loj los loj rog los rog na. Laij sub. Ua, plam lawm a. Ua zoo mas, rov qab ua dua seb. A, qhov tseeb lawm nws muab tus pas no nuv, nej saib no mas tseem noj zoo tshaj nej mus nuv ntses thiab ho. Yog haib npaum no ces yeej tsis nkim coj los mus nce YouTube thiab lawm. Dai, nej saib mas tseem paub muab dam kom tus pas luv thiaj li rub yooj yim thiab no lauj. Ntses kawg os. Yog li no tsim nyog qhov kawm tiav los ntawm tus sib fwb xauj lwj xauj liam lo lawm lauj. Tom qab tus noog sib dub tau ya mus lawm ces tus thaub camera robot thiaj li los xyaum ua dua. Kuj tsij pas mus thiab kuj tig mus tig los cuag yog tiag. Saib ua xwb paub tias tsis laib os. Wow, thaum kawg kuj tau kiag lawm thiab. Haib tiag tiag, thov caw nej npuaj tes rau. Txhawm rau kom pov huab cua me ntsis ces kuv coj peb mus saib cov video uas lom zem thiab txaus luag tshaj uas cov cameraman tau mus thaij tau los nawb. Tseem kab luag peb thiab mas. Ui, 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 leej twg thawm kuv thiab na? Ua, txhob rub mas ib pliag tu lawm ho. Qhov yog, tus ua txoj hauj lwm camera robot no ces yeej khiav tsis dhau tej thaum uas zoo li no li los cov yawg. Ok, zaum no peb yuav coj tus vaub kib mus zes ntxhw seb ntxhw yuav ua li cas rau os. Kuv xav tias ntshe ntxhw loj npaum no ces yuav tsis thab thiab ua si nrog vaub kib na has. Kuj yog thiab os, ntxhw nim ua cas rau na. Txuas siv kav taw tsuj tsuj nias nias li no xwb mas. Npawg vaub kib, tawm tuaj nrog peb ua si os. Ho yog, mus tsis tau lawm os. Muaj moo qhov khauj khaum tawg tas los taub hau kuj tseem zoo thiab. Vim cov cameraman xav sim ntxhw, yog li khaws tau dab tsi los yeej pom ua tag nrho li. Piv txwv li pob ntoo ne, thiab qhov no ne. No yog dab tsi ne cov yawg yom? Xyov li los tsis paub tias yog dab tsi li lawm, tab sis puav leej dhau mus yog ntxhw cov khoom ua si dub lug li. Tsuj mus tsuj los, tsuj nce tsuj nqig, tsuj zaum tsuj sawv, nias li cas los tsis ua cas li ces yog tsoo tsis tau tawg lawm ces tsawb kiag xwb. Nej saib mas, ntxhw ua li cas los yeej tsis tawg kiag li, chim dhau lawm thiaj li muab xyeeb kiag pov tseg. Tom qab zes ntxhw tag lawm ces zaum no peb ho raws tus thaub camera mus rau sab qab teb teb chaws Amelikas. Nyob rau thaj chaw no huab cua sov tshaj plaws thiab muaj cov ntoo dej no ntau tshaj plaws. Cov ntoo no lawv muab hu ua pob txha zaj no na cov yawg, ho tsis paub tias nej muab hu li cas li na, nej leej twg hu li cas ces kav tsij comment nyob rau sab hauv no. Ho lwm lwm hom ntoo yeej tsis yooj yim qhov uas yuav nyob tau thaj chaw ntawm no kiag li, vim hais tias qhuav heev. Nyob rau thaj chaw ntawm no kuj tseem muaj ib co me nyuam nas ncuav dev no nyob coob kawg nkaus li thiab. Kuv tsis hais txog nej cov nas ncuav dev nyob rau sab Asia no lauj, hais tias nas ncuav dev no tab sis yeej tsis txheeb ze dev ib qho qhov twg. Muab hu li ntawd vim cov nas ncuav no muaj lub suab quaj thooj kiag li tus me nyuam dev ntag ho. Nej mloog me. Ne, cov nas ncuav dev no nws yuav muaj cov plaub dag zoo li av, ho muaj tus cwj pwm khawb qho ua zes, qhov no pab rau kom txhob ntsib kev phom sij. Tsis tas li ntawd cov nas ncuav dev no kuj paub sawv li tib neeg thiab. Yog li cov cameraman thiaj ua kiag ib tug nas ncuav thooj nkaus li cov nas ncuav dev no ntag. Txawm tias tus nas ncuav dev no yuav ntse npaum li cas los kuj tsis paub hais tias tus sawv tom ntej no tsuas yog ib tug robot xwb. Yog li tus nas ncuav dev no thiaj li ua cuag li tsis muaj neeg pom kiag. Soj, tus hlub, cia luag niam ib pliag soj. Niam xwb tsis pub khawm na. Oi, twb tias txhob khawm no ne. Tsis paub hais tias tus robot no muaj khoom zoo los cas, cov nas ncuav dev no mas cas yuav mus nco ua luaj li thiab tiag. Puas tsim nyog show kom neeg ntiaj teb paub tias yus no muaj tus hlub thiab no mas. Pub luag niam dua thiab mas, niam ces niam tsuag tsuag tsam ces kuv niam tuaj pom lawm ho. Koj mas cas yuav ua heev ua luaj li ua rau luag tej tsis khoom ua pa tag nrho li vas. Cov nas ncuav dev no pib los sib tseeb tham tus hluas nkauj robot no lawm lauj. Nej saib mas sawv li no na. Qhov no ua rau tus thawj uas saib xyuas tus robot no tsis paub yuav ua raws tag nrho li. Kav liam, tsis ua laib txog twg yuav tso ntawd xwb. Cov tiag ces los tsuas tib sawv ib zaug xwb, tus cuav no ces ho tsaj cuag li dab tsi no. Me nyuam nab qa, saib ua li kuv ua no pob. Raws li lawv tau tshawb nrhiav, qhov lawv sawv li no txhawm rau kom pab nqus oxytocin los yog hormone pab tau kom lawv hu xwm xov siab thiab kuj kaj siab ua neej ntxiv. Yog li qhov no thiaj dhau mus ua ib qho kev ntseeg uas Nplog Hmoob hais tias hib khoom pab phim nis thib khaj pom deb no na. Qhov no ces zoo tsis txawv li uas peb Hmoob pov pob ntag a. Ua, tsis nco qab xwb txawm sis hais txog tus tsiaj zeej tsib lawm los. Cas sai ua luaj li ne. Kuv twb hais lawm cov yawg, cov thaub camera no mas thiaj li nyiam mus zes liab tiag tiag li lauj. Zaum no txoj kev sib tw kaw ntoo ntawm tus liab cuav thiab tus liab tiag no tau pib lawm. Nej cov saib kav tsij npaj chaw zaum kom zoo saib leej twg yog tus yeej nawb. Kev sib tw zaum no ces yooj yooj yim xwb, leej twg kaw tau tus ntoo tu ua ntej ces tus ntawd yog tus yeej. Hais txog tus cuav ces ua hauj lwm yam tsis so kiag, yeej tsis nco qab yuav mus xauj qhov twg ib pliag kiag li. Ho tus tiag ces ntxhais tsam tsis yeej ces kev kaw kev saib, txawm tus cuav ho yeej ua ntej lawm ces ho poob ntsej muag thiab no. Ua ntu, kaw tav no es nyuam qhuav tau 2 milimev xwb ne. Ua, ntoo dam lawm a. Kav mab kas tsis yuav na, ua dua. Ua, txob tom ntawd cas tsis so li ne. Tus liab tiag vim ntshai tsam tsis yeej, yog li nws thiaj li tig los saib thiab xyaum kaw raws tus liab cuav. Rov qab kaw dua, sib zog, sib zog. Ua li koj ntag los? Txawm tias yuav sab npaum cas los yeej tsis yeem swb kiag li. Liab, rau siab mas, puag ta es nim ua dev tsuas nquag kawg nkaus ne, cas zaum no es tsuas lus huav lawm xwb na. Tsaug zog dhau li lauj, kaw tsis taus li os lawm. Los txog ntawm no ces nej yeej paub lawm hais tias yog li cas lawm. Yog li hnub no kuv Kim Thoj News kuj tau coj nej los mus saib txog tsib hom tsiaj ua lom zem kawg nkaus li. Yog li peb yuav tau ua tsaug rau tus thaub camera robot na. Ua tsaug na, ua tsaug. Hnub no kuv tsuas los ntsib nej li no xwb, txhob nco qab pab like, subscribe los yog nias lub bell rau kuv tshooj YouTube Kim Thoj News no thiab nawb, tshawm rau kom txhua txhua zaus kuv tso tawm tshiab nej thiaj yuav tau pom. Mam li los ntsib nej nyob rau daim tom ntej no. Nyob zoo, bye bye.